Te mui ikkunu ekkana live icchong. Balok din olo mui live no arongotte. Ikkunu olode bortoman tumi degotte. Ikkunu iyettun, Manalittun, Manali hotel roomottun bare jor der, benne borof siye oi. Ekka ekka mane snowfall oye, hi hoide borof pocche ekka ekka gurinei. Bille de aro bej guri borof pocche parapang, hintu mui ei piyongoi, karon mo jibo sigon noi, tar by chance problem o pare, thanda lagi pare bilinei, jar guri bilinei mane jani icchongoi dore mui. Tobuo mane unyo mile sonanye noi. Te hi hoide, te je bohut hara hille. Bohut hara hille. Te moro mane jar gocche, jar gora ducche sekkene, te icchongo mane gurinei. Te hotel room-ot mare mui ekkena guri degei dong ibe, indi so. Ei ye indi. Undi TV soler. Indi porda age. Indi hintu mane hi hoide, mui tomare aro hille benne live ene aro degem mi. Hi hoide sindi dol. Ikkunu dege ekkena. Borof pocche mon agon sindi. Te room-o ene mui mane hi hoide review banei dong, room-ot tomare mui ekka degong, indi salani te light joler, yani ekdom gaccho baneyonne mane idu, edok tarar mane majon manuj hotel bole ekko hotel olode bohut horos. Thik age, te tomare ekkena degang mane live-ot icche jon. Sa don tara mane, iye, sa tara no don, sorry. Iyot ekko kettle odi ai mane banebar pani don, te siyen he puriye, pani gorom guribar iye, thik age? Te iyan aro normal washroom oi gurinei age. Baredi iyan ekka tomare degang mui. Baredi. Ei balcony. Jor dette, jor dette. Ekka thanda age Manali. Manali mane Himachal Pradesh ai. Ui undi degor bul tumi so. Se mono hure hinguri than hijeni mane tara tarengo madat. Bana Chakma no than, mane idu Himachal, Uttarakhand, iyan idu mane onyo jati une than sangedi, hintu tara olakke mane ekka develop. Ama Chakma un olonge ekkena mane ami sedok develop noi. Te indi iyan ghor degotte, iyani olode bek hotel, iyani ekka andar age. Indi hotel. Bana hotel de abo jor der hintu ikkunu de. Ye set tala guri. Oh, undi room bada no bange, undi so puro dol view, sangadik gurinei ekka ekkana dege dol. Sindi no don de une, da une. Mui bugucchong ajole sindi, hintu more no don, more indi don di. Thik age? Te jai hok, icche view bo olode indi. Ya andar ye mui tomare aro hille degem, mui ene video baneyong. Hille aro ek pala live-ot ene tomare degem mui binye. Iyan andar ikkunu no dege, iyan olode apple, apple-o bagan. Apple-o bagan, hintu ikkunu apple ta apple nei, pada o nei, hissu nei, jar alle mane hissu no eje. Te undi ekka ekka gurinei mane building dege, view dege. Ubot ekko hotel age, henge da gurinei. Thik age? Te ei iyana iyot bujibar age, sa hene dole gurinei. Hille benne degem aro, mui bapponge icche mane purnima, redot undi mane borof pocche mon elo. Ikkunu andar hissu no dege, hille mui tomare degem aro live. Video do mui banei thoyong, thik age? Mui bapponge icche mane purnima mane redot jani de abo jor no dido. Dup gurinei borof pocche mono degilun sindi, gom lagilun. Honna message diye Kishan Chakma, hi da, hello Kishan bhai. Te toma goro hoda hoda. Ama goro hoda hi hom? Adamot jebar elo ma buro ye. Ma buro ye din mane dage hintu mane je no arongor mane sutti no pang. Durot thebang mui ekku nange olode Haryanat. Ei siyan ai sini buro ye je no are phone-ot hoda hoye thanai. Te idu agi hondorom gurinei Chakmattun durot gurinei thebana. Petto palibatte tenga haibatte je durot durot eja pore. Potta potti juno por. Hudu agos da? Bhai, mui ikkunu right now Manali dagongge, Himachal Pradeshot. Right now Manali. Thik age? Thik age. Gom lage. Thik age, mui bidire jang, hele mui bidire jang, bidire jang. Mui bidire jang, bidire jang. Iyan degor na no degor hijeni, wifi network iyani iki. Thik age, dara, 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 dara. Network problem ole. He, te ekkunu degor na no degor so? Network do ekkunu, he, ekkunu network age hintu. Thik age. Idu thanda thanda, -5 degree centigrade idu. Temperature olode ekkunu -5 degree centigrade. Te tomare hong, aro ekko gaan ejette mui icche hobor peyonge. Nayika Sundori, se gaanno nangan. Thik age? Mui aro details pijor gurim. Se gaanno Nayika Sundori, Dangubi Jini Chakma age, aro ekko Tibire guro age parapang. Thik age? Te hongotte aro Donobi. Se Donobi gaanno bari gom lager. Viral oye. Ama Chakma gaan viral ole mui bari gom pang. Thik age? Te siyot aro gom pana mane aro ekkan iye hoda tomare hoi dong mui. Se gaanno Labs Music Industries, Labs Digital Industries. Ei siyot through di mane distribute gora oye, aro moro mane jogdan age siyot, muiyo help gocchong. Karon Dangubi siyot, Dangubi Dimpi di. Te mane pijor gocche, upload guri dibar hoye, upload guri di oye. Thik age? Te indi view ekkana tomare aro dejong, indi view. Ei network, iyot wifi age hintu dole gurinei dega jai. Ei ye so. Kishan Chakma, reply dena, toma goran hudu da? Accha, ama goran Arunachalo age, Assamot o age, hobar okto Tripurat o age. Bek bak bak. Bucchoj? Anju Chakma, tare do no sinongor, te jai hok. Te aro tomare hoi dong, Elana Production se channelot hille ekko gaan ejer, Hindu Tibire gaan ejer. Te Chakma gaan agon. Hi hoide, Elana Production channelot hintu paccho sobo Chakma gaan agon. Shooting guri para no jatte. Karon ekkena tenga osomoccho. Te nayok nayika siyaniyo thoga jar iurini. Jai hok, mane Biju gaan dibe ready oyon, romantic aano etton. Atte atte gurinei tumi je mane gaan sei peba ba suni peba. Ei ye so undi dumo dumo guri udotte, siyani dumo noi, siyani meg, meg. Siyani puro meg jate meg. Ugure sangadik gurinei Te Kishan Babu bijar hi bijar nahi? Te mo channel tui subscribe guri do jul hamakkai gune. Te share guri do video mui je mane gelle majo 23 tarik dhoro se mane full track guri. Triund trek gocchongoi, 4 ghonta udi peyongoi, 4 ghonta lammongi. Aha, aro network problem or. Jor de ja bosorotte network problem or parapang. Jekke henjan pore ke ejan na jere sade. Sade. Tinjon, tinjon, jena join goccho, tomare. Paturu turu, aja garo mago bol tumi. Hana, hana, dar, dar. Ekkur muan dagong ye mui. Tale jara adamore di pai di. Ui side. Kam maaf goccho. Accha, tinjon oyo do, undi tomare degei dong ekkena. Oyo, dup dup guri deger. Meg, meg, siyani olode meg. Dumo noi, meg. Te undi ekkena zoom guri dong mui tomare. Ei so zoom guri dong. Siyani olode Monore ghor. Bangala thanni ai Monore ghor. Ei kono mekkani tumi aro dole guri degor bul. Accha, accha, tui Tripura Pejattolottun. Thik age, thik age, dol oye. Pejattol do je gom age jagan. Ei. Ei eso, idu hotelun hikke gorani. Wah, helle benne eccho, helle benne mui aro degem tomare. Ecche dore debili bejat hissu age. Helle degem tomare dole gurinei mui. Jiddur pare. E apple baganani de, apple gacchun degem mui tomare helle. Te jai hok. Ekka bidire somongo bel. Jar gorer, jar gorer. Muan dagi pai sangadik gurinei thanda. -5 degree do ikkunu solette idu de, -5. Borof icche, borof siye solangit, borof moji ure borof degeyongoi, tar first time. Karon 2010-ot mui jekke gaburilung. 2010-ot mui bego first-e borof saicchonge mui. Siyenottun dhuri mor borof sangadik gurinei dap, lega pora mui senotte pucchong. Borof se pebatte, ani sagori pele mane bile borof se pem. Esse ajai mane mui thik se porasona gocchong. Thik age? Te porasona gocchong, ei ikkunu bile rejjo jar, bile bajgo jar, bile rejjo tar. Ei sikke oide hodan. Te ekka ekka bajgo age. Mui jidu thang sittun ekkana hai hinitte mane idu bera icchong. Ikkunu third time icchong. Mong mokji tarare anjong mui. Thik age? Te ikkunu do ready oye ama Chakma bhei bonun bekkun gum jadon obol. Te jai hok, ei video bo je mane YouTube-ot save thei jebo, save thei jebo, te tumi je sei pariba, je nahi miss guribak, mui je taratteo ei hodani hoi thodongor, mane tumi sei peba. Te umule ekkan hoda holunge mui, Donobi. Se Donobi gano sangadik gurine viral oye, te moro bahut khuji, karon mui upload didonge se ganno. On the request of Dangubi Dimpi Chakma. Te Dangubi Dimpi Chakmare mui gelebar jene je Agartalat, hi hoide, Tripura jene je tare do interview liyongoi. Je nahi tumi interview an no so, interview video bo siyo. Ta loge aro mui balok jono artist, mane liyong, hi hoide, interview. Interview mane sedok guri guri interview hoda. Se Donobi gano gurinei mane najodon, iye gotton, bari gom lager, thik age? Reels hintu obedor, hiye pajalami guri gotton, hiye gom gotton, je gom lage, bari gom lage. Te Echan hotte ai, mui upload guri dong, jibe nahi distributor CBS Jama Chakma, je Tripurattun, teyo mane bahut help gore. Esi gurine je mane bahut gom tumi mane najor. Te music video bo mui do review gocchong, music video bo homole ebo ekkunu baba jar mane, karon ganno already viral oye, Donobi ganno. Te ekkunu music video banele manye sebak na no sebak na ageyon, karon tenga poije bahut lagon video banade siyot. Mui je ene huyong producer bore, Dangubi Dimpi Chakma re mui huyong. Tui pana, palle bana. Karon je dol peye je dol pebak, je siye je sebak. Sunona ekkan, aro sana ekkan. Se sai hanodi sunile siyan je bahut gom lage. Thik age? Esonotte music video bo banele je gom lagibo. Te aro tomare hoi dong, Elana Production-ot do agon, gaan agon, balukko gaan agon. Jia Music, siyot nahi recently ekko gaan mane release oye, Tui Jani Hoj Pang. Se poredi hintu aro gaan etton siyot de, se channel-ot aro gaan shooting or parapang, mui producer bore contact gurim, gaan shooting or, mui jiddur hobor pang. Tar poredi aro se Nayika Sundori, se gaanno ejer, mone gorong sibe item gaan obo, mui pijor gurim. Tar poredi Alleng Production-or ikko dol gaan release oi jiye recently, oni? Ei de dol gabucche gurinei. Te se poredi aro gaan agon Alleng Production-ot. Se gaanuno ami se pebong. Te ikkunu icche olode mui ei live icchonge. Live icchonge icche olode tarikko 14 tarik, icche Holi, Bangaluni mane Phagua helon, rong lagan. Amar Chakma honor hono se rong tong hono hissu iye noi. Te se baje ducche parapang. Te ei poredi Biju ebo amar, tar mane hi olo hodabo? Biju ebo mane gaan ebak ingili. Ek baje gaan ebak. Te tumi full support guriba. Thik age? Chakma gaanun support guriba. Te ei Monalit gelle bojor ikko Bijut, Tui Bana Mo Nange, Tui Bana Mo Nange ikko gaan release oyede Jia Music, Dangu Supen Chakma aro Dangubi Jia Chakma tara idu Borobot shooting gocchonde. Se jaganot do bereyonge mui gelle hille Hadimba Temple hoide, ikko mondir agede Hadimba Temple. Siyot boro pucchelo, mui video baneyong, tumi video ekka siyo mane. Hi hoide mui gurong do. Mone holeo guri pang, aro mone no holeo guri pang. Te mui je ekkena gurana ekka hoj pang na mui. Karon gurile mane bohut jinis ami hobor no pedi jinisani boiyot puri no pei ba se no pei. Siyani mane dega jai, gom lage. Tenga puje nei, foreignot berebar loi hintu siddur tenga puje do nei. Ekka ekka gurinei mane jiddur sujug pang, hai hure hai hure jagani mui cover gorong. Te in the meantime, mui tomare ikkunu ekka washroom ekka degei dong tomare de. Ei hotel-lo sangadik gurine gom hotel. Mo life-ot ibe ekko mane dol hotel mane mui lagot pelung ya de. Karon tomare hong mui, ei ye, ibe olode ranga, ibe el. Te iyot mane ranga bo indi guri tani dile mane gorom pani poregi, indi ani guri dile mane thanda pani poregi. Tar poredi ei hotel-o nang age Tripli Hotels. Iyot lega age hand wash, ei hand wash ani iyot age. Thik age, mui ekkana iye gorong. Ei. Ekkore hebar mone hoide sanne mane. Hand wash. At dobar de. Bah, se baje ducche parapang. Te, ei ana ana age. Ana an dol. Tar poredi biret biret five star hotel-o sanne mane. Iyot diyan tulle hani elo, ekkan mui nejeyong undi, ar ekkan ene jo age. Hi hi don tara iyot? Iye olode daat dulibar mane toothpaste, moisturizer, hiyet lagebar iye gurinei siret shampoo. Shampoo layon aro ei brush-o don tara. Ui side ekkanatte pore. Ei ye brush. Ei brush-o don. Thik age? Te odonil do mane siyan harap baj guri eje para. Te indi uyu, sindiyo mane basin age. Te indi exhaust fan, ai light-to hi hakke jole, hakke bondo oi. Siye hi design hijeni. Jai hok, gom age. Te washroom-o sangadik gurinei mane sap sutra, neat and clean. Te ikkunu network icche na no eje, Kishan Babu, tui jani online agos ba aro honna online age, ekkena reply di siyo. Karon iyot Wi-Fi-ottun idu jor der sangadik gurinei network eje na no ejer hobor no pangor. Eno do puro iye gurinei degar. Thik age? Te undi painting age. Ba, indi ugure ane so, ekdom light joler dole gurinei. TV, TV do honna sai ebarot. Are sebar pore no hoi. Te tomare hujuli gurim ekkana mo video-un ekkana share guri diba. Facebook-ot, Instagram-ot, WhatsApp-ot ekkana share goccho. Karon sikkurini share gorle te ekkana channel ekka dangor obo. Te channel-o dangor ole moro gom lagibo, mane aro toma idu music video update ani dede siyet, hi hoide, review gotte siyet ba artist-unor interview lode siyet. Mekkan haja jiye. O, ekka ekka guri je mek age. Ekkunu iyuri dega jar mane. Thik age? Te ekke 10 minute obo. 10 minute obo, hoita bajelli? 9ta bajibar oye. Ama je Chakmagun balukkune gum jadon obol. Gum jeyon obol, hiye hoile jade godon hudune adamot. Benne jade udibak. Town, ar townot hara gum no eje. Town mane town. Tare hoi town. Te iyot bujiniyo mane video shooting ole bari gom lagibo Manalit. Aro Chakma music video gorle mane bahut gom lagibo. Thik age? Te jai hok, bebon lok. Mui ikkunu live-o ses gurim. Te je nahi join gocchoi, tomare otalle patturu turu. Helle benne mui aro live em. Karon helle scenery tomare degem mui, apple gacchun degem. Thik age? Te aro ekka ekka indi berele mane mobile network-ottun jiddur eje, seni mui degem. By chance, room-ottun do mui tomare dege parim live, karon idu Wi-Fi ekdom full age. Madit tami lamai jani mui tomare dege nw paronge oi, sale mui je vlog banem, tumi vlog-kun sei peba. Thik age? Te bhat order dong, bhat ebak, te hebong. Mo mokko mo jibo tara gum jadon, hakkene tara mane bhat ele mane mui tarare jagem. Te jai hok, je nahi ei live session-ot join gocchoi, tomare odalle patturu turu, gome thakko, aro lak pebong next video-t. Te bye bye, take care.